matam amada ningthau ama leirami. Ningthau asi yamna mabuk chawba makhal mathil yamna chaba ningthauni. Mana asum chabana mana chadaba mana masing haira laisilaktre. Nongmadi ningthau asina phamduna wakhal tawrami. Asumna wakhal tawbadagi mahak lauksing ama lagle. Khudakta manai ama kauduna leibak miyamda paujel ama chatnaba yathang pirami. Paujel adudi kanagumana ningthau asina chadriba mana masing natraga haira poraktuna ningthau asida piba natraga katlabadi mana matum pigani natraduna charamlaba thoklabadi dandi pigani. Asum tawna sagol tongma manai aduna leibak sinba thungna paujel adu chalami. Khun aduda yamna pangba nipa ama leirami. Mahaksu ningthauna sagol tongba lanmi thaduna lauthorakliba paujel adu tarami. Mahakna mahaki inkolda hauribak khamen sing adubu ningthau aduda katlage khanduna khamen sing adu hektuna ningthau adugi manakta purami. Ningthaugi manak yauraklabada ningthauna khamen adubu uraga sauduna hairaklammi. Nipa nahakna purakliba khamen sing asi aina chakhre. Aduna nahak dandi phangba tare. Masi haiduna manai mayam changduna nipa adubu pharaga khamen adu amang thongda namlammi. Nipa adu law khongduna kaptuna khanglammi. Mathangda nipa amamuk sem puduna ningthau adugi manakta changlai. Sem adu ubada ningthau adu amuka hena saukhre. Ningthau aduna hairaklammi nahaki sem asisu aihakna chakhre. Aduna nahaksu khamen namliba asumna nahaksu namba tare hairaga manai mayam changduna sem porakliba nipa adu namlammi. Adubu sem porakliba nipa adudi kaplamde kappagi mahutta yamna kanna noklammi. Magi mawong adu ubada ningthau aduna hanglaklami. Khamen namliba nipa asina kaplaga chawkraba sem asi namba matamda nangna kaptriba asina karigino. Maduda nipa aduna khumlaklami. Iningthau aihaki mathangda thaibong porakpa nipa ama iningthauda katnaba ngaiduna lehauri. Tanja aduda thaibong porakpa nipa adu thajilai.